Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ kameme ka mavisa kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe kũũtanĩthya, kũũsomethya na kũmanyĩthya. Na ũtavasya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani nĩtwĩyumĩtye kũkũetea maũvoo onthe mate ma kũekea ngalĩko yĩva, maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwa kwaku nĩ andĩki na asomi ma maũvoo mena ũtũĩka wa kũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo, na ĩndĩ maũvoo ala motuma umya ũtwi mũseo ĩũlũ wa mũtongoi ũla waĩlĩte kũsakũa nĩ kenda aũtongoesye myaka 5 yũkĩte kuma matukũ 9 mweinĩ wa 8. Na kĩtumi nĩ kĩu, nĩtũkwĩthĩa tũikũetea gubernatorial debate, kana ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na ala mekwĩtĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Kitui. Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũandĩki na mũsomi wa maũvoo, nũkwĩthĩwa e ngalĩko ĩsu, na ĩndĩ ĩvinda yonthe kuma oyu nĩtũkwĩthĩwa tũikwatĩanĩa namo kuma ngalĩko sya Kitui, David Musila, Jonathan Mweke, na Julius Malombe, ũla wĩ ngavana wa mbee wa kaunti ĩno ya Kitui, nĩmekwĩthĩa maineenany'a nthĩnĩ wa ũneenany'a ũsu nĩ kenda matavye mwene nthĩ matonya kwĩka ata na nĩ maũndũ meva ala mavangĩte kwĩka mwene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ ala me ma kaunti, kana ala tũmetaa kwa Kĩsũngũ devolved functions, maũndũ ma kĩw'ũ, maũndũ ma ũĩmi, maũndũ ma ũiiti, maũndũ ma malelũ, asu onthe. Na ĩndĩ tũtekwananga saa nĩtũkũetea maũvoo twambe ũsisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũkunĩkĩli wa Infotrack wonany'a Kitui, Makueni na Masakũ, Raila Odinga nĩwe ũtongoetye Wiper yĩ na mũsakwa. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathana kũthambĩa ũsĩ wa Athi, Azimio One Kenya yoosa kĩvĩla. Wavinya Ndeti easya ilovia syonthe sya kaunti ya Masakũ ikatũmĩka ũndũ vaĩlĩte asakũwa akethĩwa mũĩkĩĩku. Na ngwatanĩo Azimio One Kenya na Kenya Kwanza nĩsyaendeea kũmantha ũsumbĩ mĩthenya 11 ĩtiele ũsakũane. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, kalĩvũ ngũmanyĩthya no twate nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya Mũtongoi TV ĩla twĩ live, na ĩndĩ weekĩa comment yaku nĩtũkwĩtha tũimĩsoma kwĩsĩla 23915. Ete woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, na ĩndĩ no tweet at Mũtongoi TV KE. Director Mwema ũtũmĩĩte hashtag vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda nĩwakũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na ĩndĩ nĩtũ twambĩe na maũvoo ma ũkunĩkĩli ũla weekwa nĩ nzama ya Infotrack kana mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa Infotrack. Maũvoo ala mekwonany'a kana mũtongoi wa kyama kya ODM na ũla ũkwĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ na kyama kya ngwatanĩo kya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩwe ũtongoetye kwa ũatĩĩi nthĩnĩ wa kaunti itatũ sya Ũkambanĩ, Makueni, Masakũ na Kitui. Ĩngĩ ũkunĩkĩli ũũ wonany'a kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩtongoetye kwa ũatĩĩi nthĩnĩ wa kaunti ino itatũ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka, nĩwatũmbanĩsye ngewa ĩno kwa ũliku. Kyama kya Wiper kĩ na mwanya mũnene wa kũsinda ivĩla syonthe sya ũsakũani ĩlembetanĩ ya Ũkamba nthĩnĩ wa ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte, ethĩwa wĩ wa kũtwaĩw'a kwĩ ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa oyu mĩtũkĩ ĩkundi ya Infotrack, ateti ma kyama kĩĩ kya Wiper nĩmo matongoetye nthĩnĩ wa masemba ma ivĩla syonthe nene sya kaunti. Ũkunĩkĩli ũũ wĩonany'a nthĩnĩ wa kaunti syonthe sya itatũ, Wiper nĩkyo kyama kĩla kĩnene Ũkamba, ĩkaatĩĩwa nĩ ODM na kya UDM. The overall sample size was 2,000, which at the county level translates into a margin of error of plus or minus 4. Ndianĩ ya ũteti wa ũngavana kwa Kitui, ũla waĩ ngavana wa mbee Julius Makau Malombe e mbee na kĩlungu kya 61 ĩũlũ wa ĩana. Kũya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwe ũkũkũma e na kĩlungu kya 46 ĩũlũ wa ĩana. Nayo kaunti ya Makueni, seneta wa oyu Mutula Kilonzo Junior atongoetye na kĩlungu kya 63 ĩũlũ wa ĩana. Malombe na Mutula Junior matiĩte asindani moo ma vakuvĩ na mbee wa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa ĩana, nake Wavinya Ndeti akamũvindĩthya Nzioka Waita na kĩlungu kya mbee wa 20 ĩũlũ wa ĩana. We proceed to senatorial and the Makueni MP is on top. Ũkunĩkĩli ũũ nthĩnĩ wa ivĩla sya ũseneta wĩonany'a kana Enoch Kĩo Wambua nde na maĩla kũya Kitui, atiĩte mũsindani wake Stephen Kilonzo na kĩlungu kya 36 ĩũlũ wa ĩana. Mũyumbe wa Makueni Daniel Kitonga wa Manzo atongoetye kauntinĩ ya Makueni ena kĩlungu kya 38 ĩũlũ wa ĩana. Nayo kũya Masakũ, seneta wa oyu Mwandu Agnes Kavindu